Majita, siyancokola apha bafethu. Peter Shalulile can't play football, overrated. Statement esikhulu esi. Khona umjita ukuTwitter, le minqondo kuTwitter thanda uthetha iways phuma emacaleni ngebhola. Thethe le way. If nguwe, mamela ke jokes endithini mna ndibona njani uyithethayo uthethileyo. I think at the end of le video ne, uzovumelana nam, wonke umuntu ubukele le video uzovumelana nam ngale wenza ithetha apha. Xa ndisithi le way uba uShalulile akwazi udlala bhola, akwazi udlala diski umjita, overrated, inayo element yenyani apha kuyo, but ke inayo nequality iplayer efana noShalulile idlala ngelaa hlobo, nequality umjita, i-top player leya, but akakwazi udlala bhola. Uzovumelana nam xa sekuphela le video, sendicacisela ngoku ndibreaka down yonke le way. If uyaqala udibana nale video nale content, ungalali, cofa usubscribe, khona indawo ezantsi but subscribe apha ezantsi, cofa usubscribe, zikhona everyday videos. Ungalali. So ya, sewushalulile ne. Yabo xa kuthethwa ngezi-strikers o-number 9, kukho different types, different kinds ze-striker. Yabo khona i-striker ethiwa zii-ball player, understand? Amajita akwaziyo uyibamba, ajike, ayibeke, yabo. Bekhona i-goal poacher, bekhona i-goal hanger. I-goal poacher, zii-players ezi yafinisha umjita, like uyakwazi umuva, i-movement, uyakwazi ufika isikhathi at the right time, at the right moment, at the right place, shine it. But lo it doesn't mean uba sohlele eboxini okanye ehlele kwi-6 yard box. Khona i-12 yard box yonke, nibe khona ibox encane, 6 yard box. I-goal poacher zithanda uba phaka i-12 yard box, bayibhoxini zona. Then ke ube ne-goal hanger. Goal hanger ethanda i-6 yard box, like zezi most yazo score tap in ke bona ke. Ba ibhola isave on keeper, finish. Eza tap ins nje ya. Okanye fumane 45, tap in, box goal zakhe ziphaka kulaa box incane, i-goal hanger ke leyo. Apha eSA kunzima ucinga example, but if uyayilandela ibhola yaseEurope, dala landela abantu abafana noDaideng, Filippo Inzaghi, striker se-Italy neMilan. I think yona best example i-goal hanger ke leyo. Ngathi mjika wadlala disc. No Daideng, no uMale Tsotsi, uHiguain wase-Argentina wadlala neReal Madrid. But ya ushalule i-goal poacher ke, goal hanger, i-goal poacher yena umjita. Uba ke 12 yard box, and then they say uyakhe i-movement. Umjita ayikho mnandi nge-technique, akanayo natural touch, akana natural football, yabo, okay, ethatha idiski, bone ebona uba comfortable ebholeni. Ushalulile akanayo la way umjita. Uyenzayo yena iyakwazi utake a run at the right time and with the right angle. Movement yakhe master umjita, and unayo ne-pace ne-power yoba okay maka hold off i-defenders and protect neball, defenders akwazi uthatha ibhola apha kuye. At the same time umjita most goals zakhe zi-first time touch, you understand, first time goal, first time finish, yabo, and uyimaster kula way umjita. Ezinye striker umntu kimoment uba okay funeke ayiholdile ibhola okanye yena funeka angaholdi phaa ibhola, suppose uba ushaya i-first time finish, mara sewuzoholda ibhola okanye uzawufuna uguquka ushasha betha i-first time finish, master i-first time finish umjita, yabo. Most goals zakhe zinjeya, and yathi dile ngoba umjita uyakwazi urun at the right angle at the right time. Ba ezinye striker umntu uyakwazi ubaleka too early okanye abaleke too late, ushasha unala timing i-grand, but semjita move at the right time, at the right angle, at the right pace, yabo. Example striker esine technique emnandi ba okay umjita natural touch, comfortable ebholeni, player Orlando Pirates mara kwi-loan ngokuSekhukhune United, Tshegofatso Mabasa. Mabasa natural footballer umjita, une touch and technique emnandi natural, mara. Question is uba umjita akaskori igoli ezininzi, simoko yintoni? Movement yakhe, timing yakhe, yabo, i-questionable. OShalulile bayakwazi uba okay, iyazi ibhola bayizolenda phi, uba ibhola izawubetheka, ibhola izawubetheka and then seyumjita izawufika isikhathi esigrand, basho uba mapha shaya i-first time finish. Necross iyazi uba okay, icross mhlawumbi izawulenda phi, yabo, iyazi uba okay, funeka abaleke, do you run in front of the defender okanye behind the defender? UShalulile umjita uyakwazi ukwenza eza decisions neza judgment. And then lastly, ilawe i-fitness. Shalulile shaya igoli 50th minute, 60th minute, 70th minute. Ngeza zipini ezinye striker seziluza ilawe ipower ngoku ne-fitness. Shalulile nala power nala fitness, umjita bayiseka yeke ubaleka, wezikwenza iza run zakhe. Defender xa seziluza concentration nelawe ne-fitness, Shalulile usekhona yena, usegrand umjita. And lo way it's down to hard work yakhe umjita. Shalulile kuthiwa umjita uvuka ngo-4 ekuseni every day ajime. Most players nee-teams zijima ngo-10 ekuseni for 2 hours. Shalulile uvuka ngo-4 ekuseni ajime umjita, and then asuke phaa maybe for 2 hours, abuye relaxe phaa ngo-8, 9, ngo-10 avaye ejima ne-Sundowns. And then after ijime i-Sundowns ngo-12, Shalulile afternoon uyarelaxa kancane, phinde ajime. That's why he's the fucking best striker in South Africa and one of the best in Africa. Ya majita, itsho ke lo indaba kaShalulile. Ina majita, ithini opinion zenu? Sencokola apha, ngicela sincokole apha ki-comments, bokhe nibona njani le way ndithayo mna. And then ikhona enye way engakhange ndiyimentione about uShalulile or i-strikers in general. Otherwise yam ungalahli, cofa subscribe endawo ezantsi, khona indawo ezantsi emhlophe ebhale subscribe, cofa subscribe, ungalali, uzawuthola ii-videos. Mawatsho bafethu.